Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali sane kaping 43 pacang kamungkah ring rahina Saniscara tanggal 12 Juni warsa 2021 benjang. Pamungkahan PKB warsane mangkin nenten karauhin langsung olih Presiden Joko Widodo, nanging majalaran ambara laya utawi virtual sane kasobiahang ring Gedung Ksirarnawa Taman Budaya Provinsi Bali. Ring pamargin pamungkahan Pesta Kesenian Bali sane kaping 43, pacang kalaksanayang antuk hybrid ring Gedung Ksirarnawa Taman Budaya Provinsi Bali miwah virtual. Pamungkahan olih Presiden Joko Widodo karencanayang ngawit ring galah 11 tengai. PKB pacang mamargi salami abulan kantos tanggal 10 Juli warsa 2021, tur nyarengang makatah dasa tali diri seniman saking makudang-kudang komunitas miwah seka utawi sanggar unggulan kabupaten kota sajebag Bali miwah delegasi luar negeri. PKB warsane mangkin ngambil tema Purna Jiwa Prananing Wana Kertih. Ring acara pamungkahan kadulurin antuk nyuguhang video pedaya utawi pawai pratiti Wana Kertih miwah rekasadana utawi sesolahan sendratari Wreksa Kastuba saking ISI Denpasar. Ring sajeroning pamargin PKB warsane mangkin kaaptiang sida nangiang kreativitas berbasis tradisi saha ngentenin motivasi saking para jana Bali antuk nresnain kabudayaan leluhur, ngwangun karakter, jati diri miwah kasukertan. Ring tengahing kahanan pandemi COVID-19, PKB kalaksanayang antuk konvensional utawi luring miwah daring antuk setata tegep nganutin protokol kesehatan. Agenda PKB kakepah dados 43 rekasadana utawi pagelaran, tiga soroh utsawa utawi parade, 13 lomba utawi wimbakara, kalih kandarupa utawi pameran, nem pamargin kriyaloka utawi lokakarya miwah nem topik widyatula utawi sarasehan. Suang-suang sane ngangganin kabupaten kota sajebag Bali pacang nyuguhang sesolahan minakadi seni klasik gambuh, gambang, wayang wong, gamelan, topeng miwah wayang kulit. Pinaka cihna pakilitan budaya Nusantara miwah negara sahabat, kasuguhang taler sesolahan seni virtual saking Papua, tari tradisional Paser saking Kalimantan Timur miwah tari klasik India. Samian program karauhin antuk konvensional miwah daring malarapan kanal YouTube Disbud Provinsi Bali saha kasiarang langsung ring stasiun TV lokal Bali miwah makudang-kudang media sosial terpilih. Pamiarsa sane jagi miarsayang langsung ka genah acara dahat kuatesin wantah para seniman, rombongan kru, saha pelaksana teknis kemanten. Winata, Bali Post.